Anggan Ratu beranggan lingsir puniki anak tangkil Ratu. Kuda di meraja. Di meraja. Ah, usun Surya Selana sing anu, Siwa Kerana, liu. Kala. Iya, iya, tika sira Brahmana Kunci. Cek asal bagi griya, raos sing ngetis kuping. Wantian karena saturan Bali carakanira iyata kusumadi. Ngawag lagi raos ya. Ngomong tuh dia bilang ke nalungsir aja di merajan lu. Ya, saya ngerti yang tadi ngawag-ngawag. Ada ngawag-ngawag lu dia. Terus. Terus pusita. Panglaraken kekanan nikanwang Catur Weda. Mangga hang Catur Weda, barang wacana yata ikanwang ya. Ri sada kala pusira panglaraken nikanwang Surya Sewani. Nunas icang jagat malalap ban Surya Sewana. Surya ngaran Angka, Angka ngaran Wisnu. Wantian wiji. Curaka. Titiang. Wah. Ri sedek bapa anyurya sewana. Inggih. Jak dadi ati manuyuk di jaba. Kéné ta. Pasal ba semeng jam 6 kanti jam 8. Yén ka griya sing dadi nguyut. Dadi nguyut. Ida nang magiang Surya Sewana. Tidak boleh diganggu. Tidak boleh ganggu. Aja tunaning pariatnya. Don, ri wijil pusira Brahmana Buncing. Sapamedalé Ida Sugera, Brahmana Lingsir, Ida Brahmana Buncing. Sing dadi cituna sayaga. Dadi cituna sayaga. Sampun sayaga. Wantian makana juga lumikat. Gatinikanang nanak saya. Oh. Brahmana gedé maos. Surya anu masokan. Ida Brahmana gedé maos gitu. Karjita. Wah, sing cik kawibawan Ida. Ngejak saja. Yén Ida té man medal ini mau apa dadi di jagat Nusa, jak. Ceraka. Ya. Bena ngraosang kawibawan bapa. Gitu. Yan sawangan kadi apa sira Brahmana Buncing. Yan alih ring sajeroning sastra, ring sajeroning kawinan apa minakadi Ida Sang Brahmana. Nah? Kenapa? Apa alusné, Nék? Hah? Jéngot apa alusné? Alus jéngot. Jéngot apa alusné? Taku tajeng. Adi taku tajeng? Yén alus ya, tak kumis tak jéngot. Sing. Hah? Dewa sing wibawa nak dini to. Awan to alus sama jéngot. Oh, sing di alus. Sing di alus. Yén alus sing makuris ya kedas tadi. Kedas. Kira. Wah, tekan tuh. Ya demen bapa ngelah parak luka cai maka tadi. Sané makawin ledang. Ah. Nggih. Asané bener kemar nih ya. Sira tuh. Kemar bener nih kemar. Dan niki anggén tiang beli tuh. Ah. Anggén beli. Kemar siam asané sing. Kemar siam tuh. Siam susu sing, siam oli sing. Kecap, yang tuh kecap. Kecap, eh. Kecap manis. Eh, Déwa Ratu padampiak sisian-sisian bapa. Tapi sami. Wénten tukang banten, wénten tukang surub, wénten tukang unsur. Sisian bapa terdiri dari empat generasi, no. Empat generasi itu? Generasi anak-anak di depan. Di depan. Generasi muda misi masih. Nggih, sampun. Generasi tua ada masih. Wénten, ada. Generasi lanjut usia misi masih. Generasi lanjut usia paling di belakang. Ini generasi lanjut usia pas temen nih yang mau balik. Pengundak-undak ija kadén wipian itu. Paman kan menék ke PRI gitu. Niki bakti sisya duwé ya tuh. Oh, sangkaning bakti. Inggih. Mawina mawah-wawah mangkin kawibawan griya sébok kan sangkaning puniki sisya-sisya duwé. Nanak sira Brahmana gedé maos anak. Mireng-mireng baos Aji Ratu. Wantian luir kadi sagat gata. Yata inganika acadang tangkil lawan sira rama ya bapa. Aku yata menawa kana kang suwija karya. Sugra titiang ngojah baos Aji. Dadi tumbén jeg pranagata cening tangkil kapining bapa, mirib ada ané sarah, kal baosang, kal uning kapining bapa. Terus, terus, mangga. Wong sakit. Samuaken yayating. Sugra titiang, Ratu, Ratu Sang Ratu, luwih tunas nugra. Titiang tangkil benar cerita paling. Mapan uruh muang ati muda pakula. Guna-guna kumawean. Tatwa diatmika tanane ring apan manginata. Apa dene? Parumasa titiang ring sikian, kantun wimuda, wimuda ring yusa, ring kaadnyanan. Pét pradé bénjang pungkur titiang raris ngrajeg ring griya, sapunapi kawéntenan griya. Baos lali. Mangké tan surud-surud aminta. Punang ajar-ajar lawan tiang. Né mangké nénten surud titiang jaga nunas ring paluputan. Wijang titiang pamargi mangda sida anggén titiang riwekas nglantur kadi linggih paluputan. Muang jatinia. Ana magawe sukses kali kanang adnyan. Lamakané mawuraka. Kadi angapa katini ana ingké marikané. Jang nebek bebaosé. Matur sisip Aratu, Aratu sulinggih kuwi. Kawéntenan sané wénten nengsek ring sajeroning manah titiang. Nénten uning titiang ring kawéntenan titiang. Wénten raris ring gagak nusa menawi suéca lédang Ratu mabaos sapunika. Urius mangkana saturan anak sira Brahmana Gedé Mawa. Wantian sumawur pusira Brahmana. Wadia. Nanak. Nanak, nanak. Brahmana Gedé Mawa sanak Ratu Widéwa. Wah. Caraka. Nggih, titiang. Sing pocol anaké buka bapa. Nggih. Anuruyaken kunang putra sawiji. Yén sampun pamijilan ring griya sapunika, sawaluya utama, nénten ja singsal, nénten ja pocol, lan Ratu, wénten. Wantian apekik iya terupanta. Yén di sira ning aku wastane, jajah utama, bagus. Mangkana juga dahating utama yatu kunang kaweruhanta. Kéto masih sing jir batas pirupa, kadnyanan Déwa masih utama. Kayang tetengar Déwané jegning kéto. Ni bo suba madan nak pradnyan tur maning angamakaken kahanan ikanan suputra. Inggih. Patut malinggih ring griya kan sapunika. Bakti kapining guru, muang yata angamakaken ikanan guru susrusa. Sing pocol anaké buka bapa, ngelah pianak buka Widéwa, uli matakon dogén suba nyiriang Sang Parabaya Brahmana mautama. Ah. Déwa, Déwa Brahmana Gedé Mawa sanaké buka Widéwa. Iya, temaku belah. Lah sing songakena sada genta karwa. Iya, temuakena iya wakian kusir rama iya bapa kai. Becikang, becikang tunas, tunas, sida iya, Ratu. Apa iya temarbitania? Iya tuminganika hana pepareng jenep, iya temariwantenin ikanang griya. Apa né kawin ada di déwa, kita masih ati. Bangsa, marikanang nusa panita iya tetansah. Ada lantasan dini jagat nusa pamekasné. Pamekasné beliau sébot sedikit. Ya. Wapan yata sada kala muni pura. Yata marikanang Soma Negara Péjé. Dugasé malu raos sang bapa, nu malinggih ditu di Soma Negara Péjé. Soma Negara Péjé. Wantian ring sada kala sira yaba ya bapa. Yata tulung aja jaga. No. Wantian yata katon luir kadi wangarane pusira. Kantun lare, kantun alit. Wantian mas buncing. Iya, lantas aku mikir anu buncing, lanang ketekane. Iya to ingkano, iya to haru genero, iya to kanan ikanang jagat Soma Negara. Raos lantas di jagat Soma Negara. Yén ada pamijilan buncing, ning ayah wara jagat. Ning ayah wara. Inggih, napi? Wakana juga. Iya to marikanang telenganing kahyangan. Iya to tansah mangaran kahyangan Penataran Sasih. Pamekas masih ngawédah di sajeroning kahyangan. Ada kahyangan luih di jagat Pejeng, kabaos pinaka pusating bumi, kabaos pusating jagat, pusat, pusat. Pusating jagat. Ya. Yata tansah ing kana yata hana kahanan ikanan sumur maya. Ada lantasan itu mana sumur maya, langit yang ini. Yata ngulik nguni kala, amerta yata ing kana. Yén kénkén apa? Ulian biuta to, Déwa Ratu jeg yéh pasihe. Munggah ditu di apan di sumur maya. Antian toyaning segara yata gumuncar ing kana. Né pinaka buat ing gumi. Ada yén ada toyan segara mijil di pekarangan né kadang-kadang karang panes. Karang panes, apa? Panes, apa? Apa yata anu yata pawisik ikanang ya? Ada wong sida sesuunan. Lamakana sira brahmana bucing yata linebok ri telenganing ikanang sumur maya. Dita lantas anak buka bapa, parakayan brahmana bucing lanang istri, jani apa adané katur ditu di sumur maya. Pinaka bener, Bang, sing itu. Aja. Riwus mangkana sida paripurna yata kanan ikanang sumur maya. Iya macemplung anak lingsir di sumur maya, ilang toyan segarané. Ilang. Iya, yata mangaran ikanang pusering tasik. Mawana palinggih ke di Pejeng to madan pusering tasik, ulian yéh pasih kemudian, sida lantas langsung ilang ulian. Itu mawen kabaos pusering tasik. Itu dadi pekelem di. Riwus mangkana antian kampih yata sira rama bapa. Marikanang jagat Nusa Penida. Ya kénkén sapa dadi pengelem di apa dadi sumur maya, yang saget kok kampih di jagat Nusa. Itu baos. Ing kana yata anu waruna gerakan, sira brahmana sakti Pejeng. Nggih. Apa yata ri sada kala linebok ri telenganing ikanang sumur maya. Nggih. Mangkana juga pepareng yata kahanan ikanang pawedan, kahanan ikanang tateken yata wenia saking kayu cemara. Ada panugrahan Ida Brahmana di Pejeng, Brahmana luih mapaica melanan, mapaica serananing Siwa Krana. Serananing Siwa Krana. Anu istri serananing daging tunun. Tenun. Saisin tunun tau kapaica, né kalebong. Tununé memang utama, teken Ida. Teken Ida. Malarapan ada sebut kayu cemara. Iya. Ri sada kala prapta ya marikanang Nusa Penida, ri nancep yata kahanan ikanang teteken. Angawé kahanan ikanang parhyangan, mangaran Pura Semara. Di suba orang asana di jagat Nusa, kok tancap bang tekané, liokas karyan pelinggih, madan Pura Cemara. Pura Cemara. Nih, cikal bakal di jagat. Apan sangkaning kangen bapané kapining jagat Pejeng. Nggih. Ulian tresnan bapa kapining jagat Pejeng. Betul. Ditu lantas bapa menék ditu di Batu Padas, di Batu Barangsong, di Peling Tengah. Sané ageng punika. Nggih. Yata ngeton, yata kahanan ikanang waringin yata makaroro. Waduh, ini dah dua. Pingin kemar. Iya, yata mangaran pura pusering tasik. Mangkana juga bingin yata marikanang pasar Pejeng. Mangkana ada kabaos pukul bulus pekanang Pejeng. Né kautaman bingin né pinaka cirin jagat Pejeng. Ini cihna Pejeng. Apan ada dresta di Pejeng asing-asing angawa merak. Nggih. Nyén ja ben pidan dadi bekel di Pejeng. Ada bendesa. Oh, dadi bendesa. Patut pusaka kan ngajak bingin itu né malu. Punika saking Itu tradisi. Punika bahwa si dengan setan jenang sampun diayu. Riwus mangkana alaki rabi yata sira rama ya bapa. Antian mas yata nganika sawiji. Apan paragayan buncing sat waluya bekel, né lantas ida alaki rabi sareng kalih. Rabi. Anu nggih lantas ida. Mangaran yata kita Brahmana Gedé Maos. Nah, oh, wiwilang Déwa mapesengan Brahmana Gedé. Antian kéné anu jenek marikanang nusa. Tur maning rikalaning suba jenek, tur maning nangun griya. Griya té pesengin bapa griya sépok. Patut, patut. Punika sampun antar baos nang lingsir. Apan swadarman sang maraga Brahmana Pandita. Patut nglimakang daging ajaran sastra Wéda, Catur Wéda. Nggih. Nak makejang to dadi nglajin yén pang tawang beneh. Makejang dadi. Bapa makawin bapa ngorin makejang. Apan ada mungguh ring sadaginging sastra. Nggih. Iya, dena wacam kalian ini bahwa tadi jadi pihak Brahma raja jaga. Sudaraya sariayasa swaya saranayasa. Catur warniah maya serta punakama wibaga. Apang lingsir. Aja lantang itu. Mula daging sastra, daging sastra. Yén ada bacaan Brahmana, ksatria, wésya, katekaning sudra di jagat. Inggih, itu. Makejang dadi mlajin Sang Hyang Catur Wéda. Sami dados. Makejang dadi. Manut daging sastra. Kéwala seken benung mlajah. Da benung mlajah setengah-setengah. Sakéwala sekondén benung nyemak Catur Wéda. Inggih. Patut benung ané plajin. Apa adan Asta Dasa Purana, Brahma Purana, apa adan Wisnu Purana, Siwa Purana, putus liuné. Nggih. Liuné kéto patut daging itihasa Ramayana, Mahabharata, Sara Samuscaya, to patut plajin bena nén malu, sekondén bena mlajin Sang Hyang Catur Wéda. Tuh. Kéto, kéto nyén déwa, Brahmana Gedé Maos Déwa. Saletes tutur tawang sucilantan omil waktu. Segala apa? Malaikanang wurun ami nenahaken wurun Prabu. Pasuécan Ratu dahat mau tabur ring Siwa Dwawa genah. Waduh dia. Warene, warene, nana. Wantian yata mangké anu yata. Sadnyan pusira rama ya bapa ring kita. Wénten pikayun di Ratu sané mangkin sapunapi? Wapan anu suksekala ri telenganing antawara daya. Aduh, ya. Sang Sulinggih luwih apa sing kayun. Beri sada kala yata pusira panglimakaken kahanan ikanang daging sastra Wéda. Ritatkala mamargiang daging-daging Catur Wéda. Aku yata maka wateking sisia dateng mari telenganing griya, mari telenganing asrama. Liu sisia tangkil mari asrama. Wantian yata menawa angwetuaken kunang Brahmantia. Nyén, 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 deh. Lawan sira sang yata tantina ri kahanan ikanang linging aji Catur Wéda. Ané sing demen kén daging Catur Wéda, sing demen kén pasraman, pasti gedeg, pasti keliru. Brahmantia dengan. Aku yata kahanan ikanang sisia, yata angemasaken ikanang Gering Agung. Ya. Jeg liu sisia kena Gering Agung, Bot. Pokéwah penyakit virus. Virus. Oh. Bukan ke Covid. Oh. Yén apa kadén makada. Né jani bapa ngutus anaké buka déwa. Ya aturan pungita catur désa. Lumikat gatra ikanang sisia para sama. Dané juga cening kal utus bapa masih selah di catur désa. Masih selah, masih silih. Apa yang ngaranang tadi kéné jagat dunia bersama. Nggih. Kéto, kéto nyén déwa. Kadiang apa budéta? Nggih. Suwang iko tansah. Wéh akan ikanang karya. Jaya Yén asapunika duk bapan titiang purun tulak ring linggih Ratu. Titiang punika jagi mamargi. Antian parama suka yata rama ya bapa. Yata nama kada. Lah agi-agi yata nama paka. Antian sira rama ya bapa piparaya angantekaken mari kandang pasaman. Nah, majalan, majalan jadi déwa. Raga, iring makan bapa. Sakanang iring jan. Ya inggih manggo tendokan cai nya ngelén-ngelén ulat. Budi. Celaka. Mapan mangkana plakon sira rama ya bapa. Punika pikayun Ida Hyang. Mangkin api sigera tamakane anilikaken ikanang wani. Ngiring sambil maseselek, sambil nyurian-nyurian kalender jagat pusa. Ya, makan terus, ya, makan terus. Lanjut, lanjut, lanjut. Kéné, kéné, mademan cai, kéné, kéné, mademan cai. Iya. Né, mén cai. Boleh ngawang-ngawang, Ci. Kéngkén cara ke dari, turun dari taksi. Cén. Turun dari taksi. Nah, dari cara dagang nasi atau? Yén ada alus, hah? Yén alus, demen alus, alus, demen. Demen ajung. Oh, gitu. Sang alus, bang, kasar, jangan. Wah, murah nang main tuh. Iya. Ya, makanya ajak dado, ya, asli tuh. Iya. Jangan banyak, ada rasa ngajak pingsan. Udah kenyang nih. Kenyang manis. Makanya mati pak, pak, pak. Nah, ini orang tuh, dia kan ajak dua. Ajak dua, sekarang aku. Nah, kedua, kerayu. Ya, nyak ci jualan lo, dan jangan dagang. Duh. Yang masih sanggup ya. Duh. Kenyang manis sekadi anggur kahyangan. Kacundone lo jegeg, kena kemo layang-layang. Tiang majanji sayang sekayang-kayang. Jero mangku istri. Wéh, yang jero mangku istri. Ini gitu. Jero nak istri, jero mangku istri. Jero mangku istri, ampurayang titiang puniki. Ah, leh dong. Purun titiang ngerayu, hah? Biar jero-jero mangku. Sampunang sebet sesai mabaju putih. Maksudnya? Mangku. Aduh. Ida, ida, aku, ah. Oke, niki, Ratu ngerayu. Yén nyak pilih nih, jak sisa ada uang. Ya, kemana? Titiang jak sampun pantes, Kong Déwa, napi malih? Kuwi kaisin kaken ulun pamit. Gitu. Pancen gigis. Yé. Anom. Hah, anom iki ya. Ini halus dulu. Anom. Oh, betul. Anom. Yang bajangan. Lewat bajangan. Wéh, niki pengedé. Né pengurus. Né apa kok? Né pasangan gedé, né kurus gitu. Kurus. Kurus. Kemudian makanya kali setuayu amir. Oke. Tapi boleh nyangkos. Cek serak. Itu. Kita aja ngatur jalan sih. Banyak. Wéh, supaya dagang ya. Ya. Ngatur jalan ya. Kalau kamu. Supaya dagang, dagang jalan. Yé, nak danau. Tanah boleh terus. Cek saya. Dadi puspa. Ampun, niki colék-colék atuh. Iko colék. Wéh. Pakai buah anak gua. Cék, kalau tangannya lek main, mending aku temu. Cék, nah. Terus. Nah. Ya, warna. Dasar ikan. Kenapa dia segera? Ada. Enggak gitu. Hah? Enggak. Ah, jangan, jangan, cerai, cerai. Nih, belum matanya. Sing kawal. Enggak. Cara barang motor nyetop. Barang motor. Cang lekad di galung, nyetop di galung nih, Mas. Cang galung ngebel dia, engkén bawa motor. Motor beli menyuang tuh, menyuang itu, menyuang sih murah tuh. Jangan nyuang kau, nggak? Udah. Luwih kasar yang ada di Nice. Ya. Nice. Boleh. Ayo. Cang udah limang dina sing kurang sih. Bisa sepak teng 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 gitu. Nah, ini mana pol ini loh. Oh. Dewa, Ratu Betengel kan kuanget jalan-jalan nih. Nih, Ratu. Nih. Nih. Provokator. Yang bisa ada tim sukses. Jak snap, kan? Nah, ada di tim. Bidang teman yang mau niki yang ada, yang mau tamu gitu ya. Main sosok kan sing takon. Luwih kasarya katen ngulon mulat ring Kalistuwa. Siapa yukti nyan kingané kekana? Nyén sujatiné déwa. Wah, ada anak bagus gitu. Oh, pesengané lo Lampang Sari. Lampang Sari. Boleh nggak? Jangan gitu. Mula jak asih. Mula asih ya Musa. Berarti kalau ada Musa kalau ya. Di bahasa Musa. Kalau Musa ada. Kalau Pangidéwa tata suning yén ati. Ingsun kanelen mangaran Brahmana Gedé Mawa. Sing ada lén tiang pamadan Brahmana Gedé Mawa satu sih. Ah, mau. Mickey Mouse. Brahmana Gedé Mawa. Pidan-pidan genah dong, mawasan dué, mautama. Tan ané lén pinaka suta, sira Brahmana. Sing ada lén kaputra atau Ida Brahmana Wijing. Anu malinggih di apa nang Griya Sébo. Griya Sébo pusat. Ah, iya. Mangkana, lah mangkana kita mau. Adi, kenapa dirimu begitu? Hah, kenapa dirimu? Tiba-tiba begitu. Kenapa niki? Ada. Sutané Sang Brahmana Buncing Inggo. Pinaka putra Sang Maraga Brahmana Luwih dini kénkén. Kira-kira né madué sisia akéh. Wah. Wah, sisia, ada sisia jegég, sisia ngeréh. Nggih. Nah. Kita mau kerja dari rasa bumi Nusa belajar main. Ada. Wow. Wah. Ada apa itu, Mami? Udah mau yang kéngkén kan di sini. Mai, sing ngedéng calon, ngedéng kemisal. Dong ngarang kalau sisi orang sampai ke kemudian ini. Orang, ini apa sini? Yayate iki sampun pinelihang tekang yayate iki Brahmana Putra. Mapan dina nilihakena wak agawe cora kadi kita. Ternyata né liak iba liak. Iba liak wang kotok gue. Ternyata né biang kerok. Biang kerok. Mula né sejati nalih panira. Yaya tan suka wang pinaka sisia desira Brahmana. Dong nang alih peplajahan dué mai ka griya, sing demen nyai amat yang nista ini. Yang makana kadi apa kita tu? Agaduh guna sakti lawan kadi dulu. Aku dong kesaktian ini bekal ke gurun ni. Wih, sampun Bang Rocky jak cakap. Antiang manis. Ada. Mampir le kuning le cenik apa? Nidon gateng ulun aperang wang wong pawesli kadi kita. Enak tetok kita. Iya, kami sayang dah. Oh, mungkin bener lah kebisan, jak pesuang kebisané. Ayo kita, nah, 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 sama, sama, sama. Awan, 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 awan. Wah, calon. Caca, caca. Ya. Aduh, ya. Jak pantai lah. Ya, jak, jak. Ya, ya, ya. Ya. Kita pasang cekap. Nirgon gating ulun perang lawan apa kita? Gurun tekinon belaki apa-apa kamu sayang kan? Ya saja wanen dong ni. Aku dong yang lah guru. Benar. Jadi yang guru ni mai. Bila perlu ke kepala sekolahnya kan, Nay? Ini sih kepala sekolah. Tegang kan guru kepala sekolah. Tegang guru. Aku kita jangan aja jejak. Barang tuh. Lawan tuh, jejak, jejak. Ada nak Luh to ada. Ternyata Panji penakluk ular. Sira Raja. Niki, sira Brahmana Gedé. Wah. Niki sampun, niki sampun niki provokator niki. Ah, guru, guru, kéné guru. Apa guru? Nah, guru, guru, guru. Tuh, mana dulu singgih guru gedé, oh. Ada yang guru di sini, mai. Lu milu orang guru, sing lajah mai mu guru, guru, guru. Delik, delik, matanya, delik. Bengawan. Bengawan Sukro. Sukro. Siap. Tawang, tawang. Brahmana Gedé. Siap. Selanjutnya. Kéné solah Brahmana ora duweg di guminé. Kadang kéné solah Brahmana duweg di guminé. Iya, sing memang. Nolih ngéné. Yén nak luh pati cukuda ajin pati. Nak luh pati yén mula saja pati. Makan. Ini kurang ajar. Sorry, sorry. Please, please, please. Ora, ora. Kawan, kawan. Luirnyang kita prasama irsya, yan ana wang aminta ajar-ajar lawan sira ramé bapa. Eh, coba. Coba, Bang. Ternyata né ané iri tatkala sisian Ida nak lingsir liu. Wah. Yang kerok. Amati-mati wong tanpa dosa mangkana pinawih ajar-ajar lawan sisian. Dong to ranti ajar-ajar bener. Melajah ngeliak ngajah sing ngaplih. Idang tepuk cie, makan sing ngomong ke. Yé, iya kan dadi kambing ya. Idang tepuk cie. Bila dadi kambing tidak nanti kita ci. Né dadi kambing. Malah cai ngoto bilang cang dadi kambing dadi apa? Nah. Pesuang, kucing yang sing pernah mancing ngomong. Pasti kau. Bang Yan agak stres. Ini orang dadi kambing tuh, sing ya. Tidak tahu bukan, bukan. Oh, cara model lu pasti salah sasaran. Oke? Ini pada gitu. Eh, guru ya sing ngirang anu, sing wangi sampo. Ah, sampo. Sampo nika nang barang siap nika sampo. Nah, lingsir jak sikat, nanti jak tas kenanya cokor boleh nyelelek gitu kan. Ini salah. Hidup idang mungkak lu, ikete keranya mai. Tulang kering ini kotak ya, Nan. Jadi tulang kering, tulang basah. Orang tulang basah. Terus, terus. Gede. Jakawan. Gede kelakar, kelakar. Eh, gede kanyang ya, Bang. Yanten kubenget ya, yanten ki pinaka dos-dos ning Brahmana anti yang mapan ya. Yén sing merasa warih Brahmana, sing dadi kena mati-mati, kami rasa sing kali hidup. Lamun nyawang kejap orang, orang darah Brahmana sing dadi mati-mati nang bawah. Man, yo, kenapa? Nah, waduh. Cepat. Dan awak Ida Empu Tong Bajil. Hah? Cik, bong. Cok. Cik. Wantian awas, awas, kusira Brahmana. Iya. Beri kahanan di kanang wang. Ya. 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 Anak Brahmana Gedé Maos. Kayuwa sinalasa. Kayuwa wajib walang ati. Tansah sira picete karanjang piaca karatu. Para pataring sira karatu lawan sira nanak. Yén patut raga malingsir, lingsir, apa ada?